Kita mau ke arah kabupaten nih bro. Wah, ada ambulan, ada ambulan. Ada urgensi apa tuh ambulan? Bensin aman ya. Numpak super keep. Set, wes ada truk set. Bilano ngejar super keep nih, ngos-ngosan guys. Bilano ngejar super keep guys. Wah, baterainya udah mau low guys. Buat sahabat Usruk dan subscriber Muhammad Jaka yang nanyain part modif dan passion yang gue pakai ada di mana, itu semuanya ada di Mujastor bro ya. Nah, buat cara ke Mujastor itu gimana bang? Ada dua cara ya. Buat di Instagram itu ada di bio gua, dan buat di YouTube itu ada di deskripsi ya. Jadi kalian kalau nonton video jangan lupa cek deskripsinya ya. Nah, jadi kita tinggal klik aja link yang ada di sini ya. Ikuti tautan. Nah, jadi nanti kalian di sini udah masuk ke websitenya Mujastor ya. Di sini ada selamat berbelanja cuy, perawatan motor, perlengkapan motor, passion, perlengkapan YouTube, perawatan helm dan perlengkapan helm. Di sini ada 1 2 3 4 5 6 7, semuanya itu bisa diklik ya. Jadi ini gua bikin 7 page ya. Ini sebenarnya kalau kalian bisa geser ke kanan, cuman biar langsung ke tujuan kalian yang mau order. Nah, kalian langsung aja klik yang ada di page yang udah gua siapin ini. Misalkan kalian mau ke perawatan motor contohnya. Nah, di sini kan ada aluminium foil peredam panas, oli mesin motul, oli samping motul, aki motobed, pelumas rantai, air radiator, oli mesin Kawasaki, oli samping Idemitsu dan yang lain-lain ya. Nah, jadi misalkan bang, gimana cara ordernya nih? Saya mau order tapi gak ngerti. Nah, kalian kalau mau order tinggal klik aja. Contoh kalian mau beli oli samping motul ya, klik aja. Nanti lanjutkan, ada tulisan. Nah, langsung ngelink ke Shopee cuy. Nah, jadi langsung nanti muncul tokonya. Nah, jadi buat kalian yang misalkan mau order, tinggal order aja kayak biasa kalian pakai aplikasi Shopee gitu. Kayak misalkan mau COD, Shopee Pay, Shopee Pay Later, itu kan gimana kalian pembayaran. Cuman yang jelas aman ini soalnya ke Shopee. Jadi nanti kalian bisa mantau paket kalian itu masih dikemas, udah dikirim. Nah, kayak gitu cuy. Kalau misalkan kembali kalian mau order, tinggal back aja cuy. Kembali lagi. Tuh, udah ada di Mujastor lagi ya. Nah, oke, kita baikin lagi. Nah, jadi kurang lebih kayak gitu ya. Kalau kalian yang mau order ya, di sini bisa cek aja, ada semuanya lengkap pokoknya di Mujastor ya. Kita mau ke arah kabupaten nih bro. Waduh, ada legok bro. Wah, ada ambulan, ada ambulan. Ada urgensi apa tuh ambulan?
bensin aman ya. Pertama kali nih Villano ini dibawa ke kabupaten ya, baru-baru ya. Wah, pemandangannya cuy, lihat gunungnya, wah bagus banget ya. Kangen juga ya, udah lama gak ketemu sama member N2ST yang di Garut tuh, si Akmal sama si Bian ya. Udah lama gak ketemu, soalnya udah lama gak kumpul wajib juga ya. Nantilah insya Allah kita adakan kumpul wajib lagi bro, setelah turun mesin motor si Jack ya. Kayaknya ini harus isi bensin enggak bro ya. Di rumah aman ada. Aduh, set. Kita ikutin si Abdul aja ya, yang buka jalan ya. Wah, lumayan agak padat-padat kosong ya jalanannya bro. Jos saya motor TA, motor T jos saya. Numpak Super Keep. Wes.
Pilano ngejar super keep nih, ngos-ngosan guys. Pilano ngejar super keep guys. Wah, baterainya udah mau low guys. Gaskeun emang nganaheun tuh. Gaskeun. Wah, gila cuy. Wes. Anjir. Cewek ini baru mandi kayaknya guys, dianginin rambutnya ya, pakai AG angin gelembung. Set, wes ada truk set. Ah, macet bro. Kita hajat nyalain boy. Taruh di pom bensin sana bro. Masih on cam nggak bro? Oh masih, cuman baterainya udah low nih. Tinut udah low bro. Gas sekalian isi bensin. Terus baju N2ST juga ya bro, mau jadi ya tanggal 15 atau 17-an. Udah gak sabar nanti review ya. Nanti kita review ya kalau misalkan udah jadi baju N2ST ya. Atribut pertama N2ST ya, desainnya sama gua ya, penempatannya dibantu editing sama Hero ya. Nah kalau buat baju ketua N2ST itu nanti garis 2 itu ada bedanya, ada garis 2 di lengan kanan, garis kecil bro ya. So far so good ya, ini tes ride Vilano ke Majalaya Kabupaten ya. Tenaga juga cukup lah buat selap-selip. Ini di kilometer 40-an ya.
Wah, gak nepi Gila lamun kagok gitu kalau pakai si Jack ya enak langsung ngebesot gitu. Kalau ini kayak jadi nahan dulu gitu, berbet dulu baru maju gitu. Agak bahaya juga sih. Kalau misalkan kurang ahli selip-selip pakai motor ya standaran pelan gini ya. Belum baca doa dulu ya, bismillahirrahmanirrahim. Waduh, lupa gue cuy. Biar selamat di jalannya, bro. Wah, elap bahaya, elap. Nyelip elap bahaya cuy.